Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga James nga pinauluan na iti kasar. Yan, kasar. Ano nga talaga ito nga klase nga kasar? Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi no sa sinupay dagiti marikrikat isudapay iti mangbukel ti dakkel a pamilya. Dahito idi ti suludsud ko, idi addan nakem ko, nang runa idi addan ti maikapito akabsat ko Manong Nemi. Nagagat datatang kininanang agtrabaho para ti pa nagbiagbi. Nagagat dapay Manong Nemi nga agaramid iti anak. Tapito kam amin Manong Nemi kat siyak ti nauna. Nagrigat tagbaling nga inauna Manong. Di mo lang mo. Gamot ako na datatang kininanang nga aywanan digit addim. Yan. Ipas nagputagbasa, agtrabaho kanton, amam tagtrabaho, tatulungan na kami para kada kiti kakabsat mo. Nailit ti balay mi Manong Nemi ta idi ket agkakaida kami nga kakabsat iti may sa akwarto. Ngayon may dudumakdakkel kami Manong Nemi. Alagat adamatan maturog iti salas Manong. Di magpintasan na uri dakkel nga pamilya ti pamilyami. Di may pa napuutan Manong Nemi nga nagkapa datatang kininanang iti grabe. Gagangay layang dete agsinungbat, agsinusik. Ngayam awan layat, awan na indiso, awan layat Manong Nemi. Mabitlaeng. Tamadlaw ko iti Manong Nemi no agpungtutan di may sa anin nga gunon di may sa. Digad awan ti maurunan nga apuya ko nan. Tigagangin lang pag sinupyatan dano ko Manong Nemi. Ket no kasano nga manayunan ti masapsapul da. Agdin dinulong da Manong. Karpintero ni tatang, pasaray extra nagpasada, pasaray sumurot ng ba nagkalap, tasidag kami iti baybay. Mapanitaltalon, makiraep, makigapas, kastamat kantan kininanang Manong Nemi, kumpurme mat ti mabana alaen nga ilakong isursur, ikan manuno natin. Kaya dito kami nga kakapsat Manong Nemi, at titinulong kami mat. Nangruna kanya. Lalaki man ti kinataok Manong Nemi, ngem, kabailak nga ramiden di trabaho ti uneg ti balay. Nang runa, ket ti adjek ket babae, Manong Nemi. Siyak ti mangisuro ken kuha na noon niya trumpe nga ramiden na. Aywanan mi, di kiti adding mi, dakam ti bang digos kadakwada, nang runa ken ni bunso. Nagbalinak nga nasingpet, natudyo ken nasaya at nga anak, hanga kaputa siyak tag kuna. Kaya nagbalinak nga nasya at akapsat, nga inaw na akapsat. Wen, no adere kita agriri, agapa, ada kita kakapsat ko, siyak ti referee. Napintas din panangibaga kadakwada, nga saan nga agap-apa, ngawan ti sa baling, agsisinakit, no saan nga da kami. Saan kami met nga makiap-apa, kada giti padami, Manong Nemi nga ubing, wanang pa, giti karubami, kapagyan. No, damat mga pa, kada giti kakapsat ko, kasaritak tinasya at dajay mga pa, ken kuwana. Saan ko nga
Basta kanunungan mo no isalakan ti kapsat ko. Awan ti dangrak kadakwada. Tapno awan ti adadang dumakkel nga rin. Manong nemi idadda akon ti high school. Rinogya akon ti timulong nga nagtrabaho. Mapanak meten, sumursurot nga ba nagkalap iti rabii manong nemi. Kat na dyan mabagik, ilakok manong nemi. Dan tumaten ibunong ko, kadagiri kakapsat ko nga aramaten da, ama pa nagbasa. Dagiri duma, itad kong tumat kaninanan. Nagbalinak ka na siya at kadagiri kakapsat ko. Oen, manong nemi. Kat no kasta, kadag iti eskwela, kat hagsugelak manong. James! James! Maturog man ni James! Payabanak to James Trami ti sango manong. Apay, aramatin nga hotel, wano, dito'y restroom, dito'y eskwela, baro. Sorry, ma'am. Apay, napuyatan ka? May turok ko. Apay, amin. Napanak nagsimurot nga nagkalap, drabi. Apay, napapang kagkalap, saan ka maturok sa diyay? Kaado na kita agdawi, awan turog mi, ma'am. Ma'am, punishment! Kasta nararamidan yun ka nagriadong ma. Sorry, James. Nga masapol nga, saan ka nga isalsalumi na. Sige, punishment. 30 minutes, ka naka-squat ka. Siyempre, manong nemi, high school kan elementary, agabay lang. Makita na ito, manong nemi ni ading ko ang Julie, na naka-squat. Kat nung kasta, da kami tibalay. Kakaashi kami. Saan kami nang nagkalkalap? Kayak. Ramad kami, siga James, baka sakit ka ako. Kahit ko tumulong tan. O naman baybayam ti managbasa. Sama na kang kanayon na kasta. Sama na kang kanayon na nalinak. No nadawal sa anak mat nga sumurot nga kalap iti rabi. No saan nga pa nagkalap manong naming mapanag ag extra. Iti kantin iti eskwela. Pialangmet manong naming no anya no mano iti tedda kanya katandan ko no malibre akmeten ang agmerienda. Saan nga napupuutan di pa naglabas ti panawen manong naming rumigriga na talaga ti panagbiag, umatak-duwak-dakkel, di kastusen, ngumingina. Alagit ado kami matan ngagtitinulong manong naming. Makatulong matan ni adin ko ng Julie. Kasta matan gani Fernan nga may katlo. Kung puro ti mabalim ng itulong manong. Pagpintasan na, at akang tigid ti baybay, natyampod daklis, mapangkamakinaklis. Wan, kahit nagtitipon manong naming, di kiti... panakabagi mi, panakabingay mi, wala kami ngagkakabsat, nga 5, nga makabayalan ngagtrabaho manong, kahit ado, agtitipon to na kita'y bingay mi. Alakit to, sa mila ko, malaksid dya si daan mi. Kasta manong nami, di panang tulong mi kadag iti kakabsat, panang tulong mi, iti bagbagi mi, kasta maten kadatatang kininara. Atutag ko na, adamat pagsayatan na no adut anak. Aduda nagtitinulong. Depende. Taoray no aduda, no awan mo ti organisasyon, awan mo ti unity da, awan serbi naman. Magulo, di ba? Adamat pagsayatan na no basit, at basit na lang nga may serbihan. Pagpintasan na kada kami manong, kung na nagsisinakit kami at titinulong kami. Ayun ka, manong nemi, nga saan ako nga nagbasa pahay iti kolehyo. Si Brekak, manong nemi ka service crew, iti may isang fast food chain, iti panakakabesera ti lugar. Stay enak mo din dito, manong nemi, sa aklagawi dito balay, no kasta nga day off ko, o no day off ko, no ada mapanagdaklis, o no mapanagkalap, mapanak magikalap. Iri pagyanak manong nemi nga food chain dito ko nga namamo ni Jasly. Katrabahuak ni Jasly manong nemi. Iso tinamagpitik ti puso.
Nagsambat manong nemi ti pitik ti puso mi. Nagmaymay sa direksyon ti puso mi. When? Bagakan kuana iti I love you. Saan nga naskan pa yung mapanag ti balay. Niya mamunak mutlaing nakadag ti parents na manong nemi halos agpadpada kami ti sitwasyon. Agpadpada kami inauna manong nemi apag namnamaan di kiti naganak ken kuana. Pangpang namnamaan kadag naganak kada kami. Di pagpindasan na ket talo dalang agkakapsat. Da kami ket pito. Nagrelasyon kami kani Jocelyn manong nemi iso ti first and last love ko kastamit kanyak ken kuana. Siyak met itim bilang na umuna. Nga, umuna ken maudi nga lalaki di biyag. Hindi makatulong meten manong nemi di kiti kakabsat ko para kada kiti kakabsat mi ken para kada tatang kininanang. Rino kayak meten tinagornong manong para di bangunin mi nga pamilya kini Jocelyn. Wahin. Kaya nung kasta nag-date kami manong nemi awan ti sabali nga pagsalitaan minusaan nganuan niya terapaap mi. Terapaap? No pa nagbasa, awanin ti kundaw ita. Arapaap ta ngagpamilya. Well, umalayan ti dua, talong anak, sagari. Uno kayat mo kaditi may pada ti pamilyayo. Nga, pito nga agkakabsat. Nga niya isagot ni Apo Diyos kadata. Iso, ti pagyamanan ta. Yung mabalin ta matag kontrol tas pagarikan. Nga pagarikan tagasawa ta at anak ta katalo, tama na. Agpaligit ako. Madaan ta ti kagangil lang nga balay, tas antamat nga rapaapen ti dakkel nga balay. Agtultuloy ta salon na ta, James. Babanti panang trabe na Apo Diyos ka na ta. Ken kasamet ten. May saganan ta ti masagbayan nagdanak ta. Siksikan to lain, James. Siksikan to mitlain, Jocelyn. Awanin ti sa bali. Manong nimi imun una nga nagasawa ni Julie nga ading kong imiti siya. Wan, nakasakrak manong nemi ti adamasit mabalin na kita nagkasarda iti simbaan. Naragsak kami nakakapsat na at naragsak isuna, naragsak mi datatang kininanang. Sorry manong, kunana. Abay, inunaan ang kamot nga nagkasal. Abay ngayon na, di ka pa ilagkasal kini manang aslay. Jocelyn ka na. Agurnong kami pa'y. Kahit mintumet ti agkasar iti. Kasi iti kasar mo. Simbaan ay medyo grande. Ti pagsayatan na. Nakiasawa ka ti kaskin ni June. Ano siyang pet. Kaya na mabalin na. Taore saan ka naggraduar ti kolegyo. Napintas ti business na. Sabi ko kuya. Takas natatu amin. Nga niya. Dati nga kakabsat. Nabindas to ti pamilya tayo. Sabi ko dakam kin ni Jocelyn. Pumanahin nga, dato bukod mi met nagangay labalay. Si maruno manong nemi ni June, naun na anak manen. Pakasano ni Jolie di kata nagsikog namin. So talagang kasar na. Idin to ta ni June manong nemi nakasikog met. Kung nakarot ka ni Jocelyn. Alang nga tano, aramidan tan. Tanok sigog kamatan. Mapilitan na matan nga kasaro. Ikasanting, arapapta nga. Nga niya. A dream wedding. Ora niya mati klase nga kasar no. Awan ti napaod nga ayan-ayat bigit agasawa. Anang amin ti kayat mga kasar. Naging galang terapaap. Nga niya, kasla kasar dagiti artista. Kasla kasar dagiti
Ada mabalin na. No ko, saan ko maitid dahil sweetheart? Amok na sa mong maitid. Ngam ara pa apay kasta. Ala, agpatinggalang tera pa. Ara pa apon to, una ko yung grande ti kasarta. Nga mapasama kuno maangay ti nangina nga na function hall iti may nga 5-star hotel nga nagangina digiti arwaten tayo ti trahe de Budam ti Amerikana naging lang tarapaap baka patinggata lang ti sangwanan ti Huwes. Yung sangan dakas-kas pagarigan na mapasama. Just listen hard. Tinaskin, kaya nagpimpinatagta. Ore man na pintas, ti maangin nga wedding, ceremony. No? Awamet iti agpaut ngayat, dagiti agasawang. Awan serbi na sa kani. Emo na manong mi nga pinataod mi tigagangay labalay. Iti nakakita kami manong mi tinalaka nga lute nga sidag iti pagtrabahuan mi. Tidadan ti lute manong mi rinugyan mi maten nga patakder ti balay mi. Gagangay lang ang balay manong. At pa nakasalas na talo lang ang kwarto manong mi. Tapos pagarigan tatalon tot anak mi agad mabalimin tumat nga ekstensyon na. Sampai nga na kompleto manong. Iri maangay matendikal lay sa amin. Siyempre, may gidjat kami manong naming kadagiti talong nga kakapsat ko ngayon muna nga nagkasal. Kunak man lang no adot urnong yo. Iso nga di ka pa nagkasar. Kaya ni Jasley ha, James. Tatang, inyo no namin ngamin tibalay. Kaya iso nga nangarot ti kasaryo, gagangi lang. Civil wedding. Daw rin, kasar kam tumat lang ti church wedding no. Ada mabalim eh. Ang orawan ton. Tinaskin. Kat legal kami nga gasawa. Manong nemi civil wedding nga road, iti sangwanan ti may nga Huwes. Dito kami nga nagsapata, dito kami manong nemi nga nagkakari anilaing patay ti mabali na mamagsina kada kami kini Hasley. Inimalpas ti kasar na manong nemi gagangi lang tinisagana, tilang gagangi restaurant, tinapanami kada kisipagbano nga kabagyan mi, hasta matan ni kabsat ko, agrama matan di kiti asawa da, anak da, manong nemi, kan di kiti masidlangan ng anak. Naragsaka. Ore man ti asawak manong nemi kat naragsak. Siyempre, kalbasan ti kasar, iso pa lang met ti panangisagot, ti asawak manong nemi, ti amin-amin na, karin subrumin, iti naghanimon, iti patakder mi, abukod mi nga balay. Naragsaka ka di medlaing, sweetheart? Yeah, I'm happy. Kaslada ko orang na. Naragsakak. Nga ba doon ako mapay tinagsak ko, no? Noan niya. Baamon. No namatong pal ko matarapa apem nga klase ti kasar. Kuma. No yung grande ti kasarta, saan nga may bagay ti balay ta? No yung grande ti kasarta, siyempre, iti pag honeymoon ta nga balay kat kompleto nga na-finish kandakel. No, ito may bagay ka tata. This is turumbeng. Just like. Tanaskan ka iba't patig ka. Iba't patig nakmet. Agpimpinatag tanga doha. Sungita. Tapno makompleto ti makuna nga pamilya. Kan tapno makuna nga agbaling nga pagtaingan. Dito nga balay,
masapol nga garamit ti anak. Ngayon talumit layangan nga tawen, manon nemi, iti panagdan nami kini Jasley. At da asawa amin hindi kiti kapsat ko at dapayin anak da. Adun di kiti apu ko da tatang kininanang, nga da kiti nga apu ko da manon nemi kiti suda, iti adadang mangpadidker, mangpasalunat, mangliwliwa kadakwada manon nemi. Tapara kadakwada manon nemi, a big family, kadadada nga dumakkel. Siyempre, pito kami. Nanayunan iti pito nga manugang. Kat manon ti anak ni Julie manong. Lumumba mo ti kaaduming nga kakabsat. Manon ti puto ni John, ni Rico. Ijay buradag adan na maysa. Dakam laing ka ng Jasley manon name iti awampay. Apay nga ta? Umapapal ka malatamat ka naman. Ngayon dadan, 5 atawan mi, manong nemi, kastaon yung tiragsak, it's just like nang ipadamag. Nga darang pitpitik di saklot na. Kastaon yung tiragsak mi, manong nemi, ta pinatgan ni Apo Diyos, tikid daw mi, ti araro mi. Nga ure may sakadilaeng nga Apo, kasta di bagbagami manong. Puwera PCA, basta kompleto. At ang amin nabasa kang istorya, manong nemi, akid daw ti anak nga uray PC lang kumako na. Nagit PC ng paiso. So nga tikid daw may kina Apo Diyos, uray may salay nga po. Lalaki manong nemi, so dito ni Adrian, manong nemi. Guwapo matakas kanyak manong. Ison tinadang nangtad kada kami tiregta ti anak mi manon nemi. Wen. Kanang narunang manon nemi idita madlaw mo nga ti kinabibo na makaliw-liwa manon nemi. Ede mapanen makiayayam siyempre palubusan. At kasadar na manon nemi kasada ni Adrian a babae. Amadlaw mi nga very close na gito. Wen manon nemi. Isa dito ni Aisa manon nemi. Pasara ayaban na ni Aisa dito balay. Kita umay makipangan ni Aisa. Nabibubad ni Aisa manon nemi. Kung wala kami nga kasawa. Dagiti isudan doon ka tamat tagasawa. Tapay, hindi datat agubing, nasingit ta ka din. Sa talagang amuti agtrabaho ta na. Sobrat kinasingit da. Kadi, wala nga masang ko may naputan ng inawis ni Aisa, isuna, di balay da. Nuto kami ti balay ni Aisa. Ito rin minsan manong naming napanintulnog ni Adrian, ni Aisa, simurot kami nga gasawa. Manong nemi, gagangay lang ti balay da, ang pagkit mo ko na ang balay na tikit kalapaw manong. Iti ilukat ni Aisa tiridaw, nang, takaming kinedran. Uyek, iti nangag ko manong nemi. Masakit ni nanang mo? 22. Sino ka doyo? Ni Lola Sabel. Nga dati kaluba mi lang. Ni tatang mo? O no, kung ko pinakit-kita ni tatang ko, natay ka no, hindi naawampay na akim ko. Kinasarita mi manon name iti ina ni Aisa. Kapsat, da kami nagiti naganak ni Adrian, nga best friend ni Aisa nga anak mo. Kasano nga natin ba nagbiyagyo kahit masaksakit ka? Babay lang ti tulong ti karoba mi. Kasano nga natin pa nag-agas mo? Kumpurme ti tati mabaling kong ang ren nga inuman. Iso nga dakilo na pag kami manak ta. O may makipangpangan ni Aisa ka na kayo.
Nagkinanta kami ti asawak manong naming sa kunyar sa asken ko na. Pa hospital ta. Kituwa na, tulungan ta. Awang ka dito asa nga kabagyan ni dito, kapsat. Ano na ka mo? Sonia. Awan. Nadakdak ka lang dito eh. Dito tinangi pa ng kanyang ti asawak. Anak ko din ni Aisa. Ano din matay na asawa? Na disgrasya. Oretan, dapala oras. Sonia, agsagana ka. Tay kumpain na kayo sa ospital. Sanin. Aman. Kabilami. Nga, mamano man ti magastos. Nasihat kayo hunay. Orasan kayo nga kabagyan. Arada nga tumulong ti kita nga kabagyan. Nakasisigid kami ti anak mi, kinti anak mo. Kasta lagkapsat. Orasan kami nga maadan pa iti sa baling anak. Adan kapsat. Nga babae ni Adrian. Alang, sagana kanta. Itaray da kayo ti ospital. Pinaagasan mi ni Sonia manong naming ang dagsanggas at takalpasan ti makabulan. Ison tinikari manong naming ang pinangipulang nan. Ti biyag na ngayon pabulod ti Diyos ken kuana. Kalawan ti sabali nga nangasikaso iti panakamayan sayag na manong naming no saan nga da kami nga gasawa ken ti panakipumpon na. Ngay di manong nemi ta talaga nga awa madlaw mi nga saan nga makalasat ing kamakam mi manong nemi a pinapirmaan ken kuana the adoption paper. Tapno makuna manong nemi nga adopted daughter mi ni Aisa. Ato di magmanong nemi ti magdaydayo kada kami gabuta da kami talaga tinangasikaso iti panakaimansayag panakapumpon ni Sonia. Kanda kami tinangala kini Aisa. Kasi sino ko mga rod. Pura sa ang nakidawan ni Adrian. Nga alain mi ni Aisa. Talagang kayat mi. Tanong as pagarigan awanin ti ading ni Adrian. Tamarigatan ti asawa kag sikog. Adan. Kabsat na. Saan lang nga kabsat? Adapayan na. Best friend na manong nyo. Nagbalin nga rod manong naming nga duwa. Dagit anak mi. Duwa abi nagbasa mi ida iti elementarya manong naming nakasingsingad da. Agtinulong da, kada iti assignment da, agtinulong da, iti trabaho ti unek ti balay nga tumulong da. Indultory mi met iti asawak manong naming nga just lay iti panagtrabaho mi. Trabaho, agurnong, mangnayo namang papintas manong nemi ti balay mi tapno makompleto. Siyempre, talo ti silid na reto nga balay saggaysan da Aisa kini Adrian. Ket no kas pagarigan ta adan to pay sumarunong anak mi kini Jasley dagad da mang extend to come into the extension na to no da sa bali pa nga silid. Nga mawanan din na ore mi pay manong nemi nga nagpitik iti saklot ti asawa kay din to ta Adrian kini Aisa iti high school. Pasarimat umay sumarong ka di kakabsat kumanong nemi stamat na tatang kininanan. Hey, kumusta man dagat tayo kapsat nga gasawan to? Tatang mo. Abi nga gasawan ka na kapsat da. Nakasingsigig na naman. Ang adagas nga gasawa danto at ati susto kat saan naman nga kapsat. E maati payo nga artirik na dakas pagarigan, nagpimpinadagda, tinlablabas pa yung kapsat. Samit ka di adagas na nga, no isoda talaga tinay ka rin. Kaya talayang amangan ka din saan tapay nga naggraduar ti high school kaya nagsikog ni Aisa. Saan nga tamit ang apoy. Anak ko matresulta ti kibin-kibin kada kuyog-kuyog. Tatang met, da kay may pay, nakakontrol kami.
Saka mo lang nagkanahig, iti nag-asawa kami kini Jocelyn. Sa bali kayo, sa bali madadrian kini Isaac. Santo siguro mapasamak dali tatang. Kada kayo, kumusta man? Ay, kinagurorak nga rin ti apo komiti tood. Diyan inauna ni Jolie nga ading mo. Nagraduaran ti college kat na eh. Magkagasawa dan to kada day boyfriend nan, kata dan to matala apo komiti tood ah. Dahito, iti ko nakininanang yun edi. Nga niya, aganak kami ti adaw, tap na di kastakit intano, lumakay kami na kastoy, agapuko kami, agapuka kampay dito, o, nalagit makita ti kaado, na ornos, ore mampay ado, basta na ornos. Lakit si kamit, nga kas inauna James, ti mga ipanagme. Nga da kayo, nga kakabsat, nga nagpamilyan. Ada ka di damag mo nga nagririri, nagkapapa, ada ka di damag mo nga sa nga nagkinaawatan nga gasawa. Data mo nito pag-imanyuhan ng taginapod Diyos tatang, nanang. Gabutin pakita yung kinasingad yung kininanang, kastamit iti aramidan mi itagbaling ang pamilya mi, na ornos, awan ti susik anadagsen. Ngakas ka naging duma Perderos Buenos, ngagsisina da, agkaapa da. Manong nemi di agraduar, di kini agkapsat, iti high school, agpadpada, akurso, ti inalada, iti college. Uwain manong nemi, ket kunami kadakwada. Agay pa laglablabasan na ko Ano ito kayo sa uwan? Tang. Agay na ayat kayo sang gani? Agay na ayat kami kasang kapsat. Nga nalablabas kayong kapsat. Ada kami nga libakan. So nga mabalin ko idyan yung urat ay dadagkat onay. Abang saan nga maatip, baka maatipa, matunda, terapapi yung paggraduar. Baka ganang ka din ang oras na Aisa, kahit may isardeng na ti panagbasa na, kahit sila lang ti mangituloy. Sa nga dakis kas pagarigan ng kastaman. Ta ore may sakto lang ang trabaho. Ta paraan anak to lang ta asawa, nakabsat ko. Abagid din nga, kasanulayangan ayat, isingit titunggal may sakata kayo. Kididupay lang uping kami tang. Nang nasingit din tunggal may sakata kami. Kung namit na ay sa manong nemi, sigurado, nga kami ti pagtipunan to ti ni Apo Diyos. Ison to tagbaling asawak ni Adrian. Siya tumatagbaling na asawa na. Malawan, lalawan anak ko. Kat napindas to nga kasar. Iding kam angayin. Napagsasalitaan man ng ti kasar. Kinitanak man ng name na Jocelyn. Bakit kita nagtakas na bakit? Awan. Nagpatinggal lang tarapaap, James. Amo yun ako. Adarapaap mi idi. Nasaan lang ininanang yun, tinagarapaap. Arapaap na nitang. Nga, kasar kami kuma. Ito talagang, ado timang daydayaw, nga pintas sa kasar. Kasar da kita adda mabalin na. Kasar da kita artista. Saan ko nakmadata? Kaduan na nga ori pintas, kapipintasan nga kasar, agsinadan tumutlang ko nakman. So nagkasar kam lang iti huwes, gagangay lang kasar. Karik kinananang nyo, kasar kam tumat simbaan ang sami nga natuloy. Babahamon, agpatinggalang tarapaap. Kas pagadigan ta matuloy. Damon, hanang na matuloy pa. Nagraduaran manong nemi di kita agkabsat ngag sweetheart.
Ada ng padpada nga trabaho ko manong name so na lang tasandang ang katrabahuan. Nagaganda manong name at dapat nagdikundawe nga overtime da nga dadua nga iso da nga dua. Malaksid manong name iti trabaho da at agpadpada pa nga the sideline da manong name. At the online business da. Ket ko na kanyak manong name Adrian. Tang? Sarding din nagtrabaho. Yape ko may sarding may nagtrabaho. Ket na. Ada trabaho may nagpagpadak ni Isaac. Noon niya man ti problema, noon niya man nagnamasapsapol tayo dito unang tibalay, da kami ti makamo. Ado pa iti ornong min. Alam mo ko na, just like sweetheart. Ay kadaging kapay lang ang kampay lang nga nagretiro anak ko akit trabaho kami. Saan nga mabaling kaslatan, nagbaling ka mga dunyakin dunyo? Dunyakin don? Mabaling siguro ang agsarding ang tulaheng into no adan tumeten apo kami. Anak mo ko na, Isaac. Nagasawa ta nga roten. Tabno da mapasama ka na ta. Tabno da apo ko natatangin ni nanang. Apinasan na ba na ito'y balay? Tawan to sa bahaling agyan dito, nasang sikakin siya. Kanigdaan anak na. Alam ako na itangnan. Nagdanta ka na kayo, anak ko. Nagdanta ko mga matisigasing ko. Padaklan nyo natin kung balay. At siyempre, no dito kayo itong agyan. E nang ito karoon pagkwartuan. Bigit agbalingan na kayo. Nukas pagarikan ta makaanak kay tiado. Kasta nga rin tinaramid da manong name kasla kada kami idi. Imun una ti balay, sakbay ti kasar. Dimintas di makelen manong name ti balay mi. Irimang mangin ko ng atong plano di kiti dua. Iti panagkasarda. Uy, manong. Pero plano nan, manong name ti panagkasarda. Naidaan ay padamagan manong name kadagiti kakabsat ko. Datatang gininanang napigsada mo't pailahay. Ay, lakit. Dito nga tanti makatong palan terapapyo. James, Jesley. Nga niya tan. Nga makaimatang kayo ti inkrante nga kasara kas itararapapin nyo. Hindi pa nagkasar dahil sa kin Adrian. Taorin mo saan nga da kayo? Alakit. Kasla, dakilatan iti agkasar, iti kasar, iti doa. Yung napibilas kumambit lang tatang no, da kami nga mismo. Kinunamot ni Jocelyn manong name. Tamadlaw ko nga talaga nga asla kayat ti asawak nga mapasamak mitlaing iti nagtulakan mi iti. Ingkarim iti James, nagkasarta ti simbaan. Anak mo nagdeprensya at simbahan kan saan? Samon nga rarapapin pa sweetheart. Mayamon nga palubusan tanda ay sa kini Adrian. Ngaisudan ti pakatungpalan ti kitarapapang. Kaslasikakin siya kinong kandak kasar. Oh, di amen? Siyempre, abayan ti iso da nga duha. Daanak tayo da. Napinas tarawatan da. Nabindas matarawatan ta. Ama ibagay itingin na nagitarawatan di kita kasar. Manong name na itudingin ti petsa. Mararami din ti amin. Pinalubusan milat tamat kita kasawa nga mga ready. Nga may timay sangal daw manong name pinagrubot na ni Adrian. Apay. Siyempre, mapanak mang pilit ang ti napindas ng Amerikanak. Kisyak nga eh. Ag-Amerikana kayo mo ta. Oo, saan eh. Agbarong Tagalog kam tulatan. Kastamat manong name tinaramid ni Aisa iti asawa. Wan, may isang aldaw manong name. Iti panagtignay mi nga mabangkano mangpili. Mangpadas kadagiti arwaten tutunggal maysa. Ngayon may nagsisina kami manong name tinapanan. At siyempre pang babae sa pulanda. Da kami matagat pang lalaki.
Nagpili manong nemi ni Adrian ng sambat na para kang kuana. Eto tang para kada kayo. Apo, no may isuot siya dito eh. Kasla sa amat nga nagkapo iti narikat nga pamilya, di ba? Kas kala may isang artista, wano, may isang senador, may isang mayor, congressman. Hapi ka siya ti mga isuot, katuin. Alala, isuot yan. Palasan niyo mo taga-Amerikana. Bakit nagtungpalaklat na naman iti anak ko? Pero sa anak nagtungpal, ipilit ng tumudlang. Edi sarmi, ang sarmi, manong na may kitak tilang akin sarmi. Siyak ka di deta, anak? Hun, na kayo. Hapo, gusto niyo ko na. Sila may isang presidente pa yun. Nangalapay manong name iti make-up artist. Ay, habi nga mag-apan na kita. Ha, ang kinantay lang, no, kasanot lang ayon, no, talagang tumteng-tun, day tangal daw. Eh, kaslasak ba't ang tagkasar? Tatangmat. Siyempre, adon tumadgundaway ang syakti, agpadas, kan make-upan dan. Dahil ito mo nun, ha? Kapag ang atang nga ti tatang. Binalubusak latan. Deta. Siyak ka di ba't lang neta? Natatang basid lang make-up talagang kas kami lagi ni Juan ng artista kagingas yun. Artista. Ni Eddie Garcia. Amot sinurad. Kasla ni Eddie Gutierrez. Guwapag lao ni batas la Eddie Gutierrez. On, napupugot kay lang. Ay, napugot kay lang. Gagaya, din ito na po daw ni Eddie Gutierrez. Han? Kasuti lang ang mga abito kayo ka. Kada kayo. Han, sige. May bagay ka na kayo dito. Dito suot yun. Manong nemi na isagana nga naimbag da talaga kayat da itiya napintas grande nga kasar. Uhan manong nemi. Napakaamuan da amin-aminen kat idi manong nemi ta adan na aramid nga imbitasyon. Diyan mo nunat napampanunod di kita kapsat. Ta nagreserba kami di may sa function hall manong nemi. Rehearsal ka, no? Wala ito nga rehearsal. Lagi naman nga rehearsal. No, anyakit rehearsal, nga magbagada. Kinunak manong naming when, tapnon ka sakit na pintas, no kasano tagmarcha, nga pangkuyog ta, kadagiti anak ta. Sagesata. Sagesangan niya. Sika, iti panakaama ni Aisa, siya kumatipan na kaina ni Adrian. Kasta. Abay na sunag ko na. Kisuda. Nabang kami ti restaurant manong nemi kita siyempre si Mort na tatangin ni Nanang. Dagiti pamilya, dagiti kakabsat ko, graman apo, anak da, nga apo ko da tatangin ni Nanang. Nga dapayan doa manong nemi nga apo ko da tituod. Taduan, dagiti nagkasar manong nemi nga naganak nga anak da Julie kanti asawa nakadaktak kila pamilya niya. Mariwawang titinaray nga kinapat dikiti apu ko dathatang kininanang. Anong nemi idi umasadeg da ay sa kini Adrian iti nagtugawan mi tang nang pangurayan tayo ti sagana tamo natin nga mangan sa tento ag practice ag-rehearsal. Nga pa dito ti pakangayan to? Nalawa man. Dito'y nga maangit seremonya,
Dito nga matikoraran, dito ito pa yung maangit yung reception. Tapos naman pinsan. Ay, nangingina anak ko. Paano natin hindi ka nangingina na? Arwaten laing yun, kit nakangingin. Sakit hotel nga nangingina. Ay, susapo ya. Di ka madagsin na anak ko. Saan ka di nga kasto tirarapapin nyo? Huwag kasto tirarapap. May ang tawari sa nga da kami, kat basta da kayo kini-ayos kasawa, kasla da kami matanti na madanti kasto nga inggrandi nga kasar. Amo yung atamit nagbasa tang ng pagilokat yun ito na pintas ng invitation, wedding invitation. Sa puling nyo lang ditinagan nyo dito. Kino na naman ang naming hindi kita tirabaho ti wedding invitation. Sila adda na isang sangay nga letra manong naming nga nagkinawiwit nga letter J. Nga sila nagbaling nga W anak kuma. Na letter. Loktan nyo nga minata. Na. Letter J with data. Kaya nakatipangrugyan tinagan nyo. Nakadakdakkel ti mulagkat nga gasawa manong nemi idita. Makita mi ti uneg. Tiladawan mi. James ken Jasley. Da kami tagkasar? Okay, tang. Lang. Eh, abang na kami. Nagkasar kami ni Di Juez. Sangga di nga kasto tararapapin yung nga kasar. Isagot mi kada kayo. Da kami kinaisa. Guys, kung nakamalunod na kayo, nagkasat kasto. Da kayo kininanang. Da kami naggastos. Aggastos. Nagurnong kami para di kasto yung ararapapin yung kasar. May bagay ka na kayo tang nang agsipot na im-imbag kayo nga nag-anak. Justly, nga no kasanot pa nagarubos ti luwak, manong nami mas pa ti asawak, sanak inarako. Nagpatinggalay nga di tarapaap ko nak, James. Mapasamak mag-ay mga pudpud mo. Babay di pa nang isakot ka na tadi, anak doha nga anak ta. Amom, ara-ara pahapla ti pagpatinggan na ko nak. Ngaminda utawat ko sapit ko mga saalang nga babay di arapaap. Nga ororaya nga tungpalin ti karim kanyak. Nga kasartamad lang ti simbahan. Dagiti anak ta, dahil sa akin ni Adrian, tinakaitong palanin, tirapaap ta. Nakaimimbag ng anak. Naman pa isang kumakasapulan met dito yung arapahap. Nga pinadgan niya po Diyos, tapnong patungpal ng susto. Timakdar kami nga naging narakop iti asawak ket kastaon na iti palakpak manong nemi di iti adda, iti aglawlaw mi. Sakampay nagbinisito, ako naman no. Damo mitagin narakop ka nagbinisito. Nakasla madaman manunemi ti seremonya ti kalaysa. Nakasatawan iti na ulit-ulit a palakpak ken riyaw. Dagiti anak mi, manugang mi, kastamat na datatang kininanang, dagiti kaanakan mi, nga apo ko, datatang kininanang. Kada dudumtengan dayta nga aldaw manong nemi. Nakaragragsak kami di asawak. Numampay. Adan-edad mi nga kasari ti simbaan. Ngam na tong pahal tarapa mi. Babahen kadagiti anak mi. Babahen iti panangpadgan ni Apo Diyos. Panagpadgan ni Apo Diyos, tera paap ken daw mi ken kuana. Wain manon nemi. Saan mi kading importante no kasano ting grande ti kasar. Ngem na isang sangahin launay manong nemi.
nga daydayawan, pagrukbaban, ken apapalan, dagiti makaimatang iti klase dita nga kasar. Ngayon sa ganaan, dagiti duwang anak mi, ngagpimpinateg. Imununa nga da kami tinagkasar, iti panangipaayda, iti rapap, mi nga klase ti kasar. Sakbay met nga isudat si Marno, kalpasan ti duwatawen. Sipod pa nagkasarmi iti asawa. Manong nemi nakabisti dagiti ladawan dagiti kasarmi iti asawa. Ngay sulangmet manong nemi ti kasta magusgusto mi nga buybuyaen no da kami ti salas. Ngayon, nakabistyan dagita nga ladawan uno pictures manong nemi. Sa balimet manong nemi ti ayan dagiti ladawan da Aisha kani Adrian iti nagkasarda. Kapanakkilan nga ron nga nalawat ti balay manong nemi nga panang silpuda tinaramid mi di abalay iti asawa. Nagtalaned kada kami nga paset ti balay timpa nagdermi. Talo nga siled. Ti siled may agasawa, kendua bakan ti nga siled. Tanado sumarongkar, kadagiti kakabsat ko, manong nemi, kaanakak, ada, pagyananda. Irinto, tadi di extension, manong nemi, ngay naramid idi, daay sa kina Adrian, sa jamat itayan ti master bedroom da, ken siled, dagiti dua, nga anak da, dua, nga apo ko mi. Nagsarino nga pimusay datatang kininanang manong nemi sakbay ti lockdown. Naragsakda nga pimusay manong nemi kabata na imatangan da. No kasano itiragsak ken urnos mi nga anak da ken ti binangon mi a pamilya. Naragsakda nga nangipulang ti biag da agsipud ta. Naaramid da ti obligasyon da. Nga naman paisanda kami nga napagbasa manong nemi iti kolehyo, dagiti nagadnak kada kami. Ngem, napintas, tinagbalinan, binangay mga pamilya, napagbasa mi amin, manong nemi, dagiti anak mi. Dagiti anak ni Julie, manong nemi nga Jack, kastamatan kini John, ni Rico, kinigiti duwapay nga kapsat ko. Napintas sa amin matibihag, dagiti anak na. Akas matipintas tibihag, dagiti anak mi, nga daay sa kini Adrian. Nagsardeng kami nga nagtrabaho manong nemi, awan sa bali nga sa sumino sa angati likod ti balay, nga isot ayan ti exercise mi, agmula tinateng, niya bakit ko, ni Josley, asa kasuan naman iti hardin, agmula kadagitay masetas, ken kastamaten ti panagtarakan mi iti native mo. Kana ito'y manong nemi, iti gaw nagbalin maten ehersisyo mi, abagpalapsam mi ti oras. Kaya nagpuya iti TV, agpuya dagiti, ipagpabuya dagiti apu kami, no kasta nga ayami meda. Dito nga rin ti pagkasalita ang manong nemi, simple lang. Amok nga damat maitad na nga adal, liliwakan pagsarmingan ti bihang, kadagiti padak nga dimngeg. Kaya sabi ko manong nemi, kasta nga rin tinapasamak. Sabi ko may karkarimat na ito'y ama iburay, kadagiti padami nga dumdungig. To'y nga ritagyaman nga pagaya mo, James.